অসমীয়াক লৈ কেনে বেয়া কথা নক'ব দেই। অসমীয়াক লৈ, অসমীয়া গো বেক কৈছে কিন্তু চাব। অসমীয়া গো বেক কৈছে কিন্তু। আমি অসমীয়া। অসমীয়া, অ, অসমীয়া বুলি কওক। অসমীয়া গো বেক কৈছে কিন্তু। অসমীয়া গো বেক কৈছে কিন্তু। ইয়াৰ পৰা কৈছে। অসমীয়া গো বেক নহ'ব। এইখন অসম হয়। এইখন অসম হয়। এইখন অসম হয়। অসমীয়া গো বেক নহ'ব। অ, অসমীয়া গো বেক নহ'ব। অসমীয়া গো বেক নহ'ব। হয়, অসমীয়া গো বেক নহ'ব। এক নেগেটিভ পৰিৱেশ য'ত সৃষ্টি হৈছিলে আমাৰ আৰ্যনগৰ ব্ৰিজৰ তলত, তাত কোনোবাই বোলে আপোনাৰ অপপ্ৰচাৰ কৰিলে যে অসমীয়া গ' বেক ক'লে বা এছামিজ গ' বেক কৈছে। কিন্তু মই 100% মই ঈশ্বৰক মই বিশ্বাস কৰোঁ, মই নিজক মই শপত খাই কৈছোঁ আৰু ঈশ্বৰক মই শপত খাই কৈছোঁ যে মই আৰু মোৰ লগত যিকেইজন আছিলে কোনো অসমীয়া গ' বেক তাত কোৱা নাই। প্ৰথম কথা, এই অসমৰ কাৰণে গোটেই জীৱন উৎসৰ্গিত কৰিছোঁ। আৰু Assamese go back mate Ohom go back pu kipu ajoine Assamese akhei atum aning kipung kachepaklang itum thekpon. Lasi ilitum alam chethan damde aphrang ilitum a videos le langpon sinang. Bihari দাদাগিৰি নচলিব। বিহাৰী দাদাগিৰি অসমত নচলিব। Bihari go back. Go back, go back. Bihari go back. Go back, go back. Bihari দাদাগিৰি অসমত নচলিব। বিহাৰী দাদাগিৰি অসমত নচলিব। Bihari go back. Go back, go back. Bihari go back. Go back, go back. Bihari go back. Go back, go back. Bihari দাদাগিৰি অসমত চলিবলৈ দিয়া নহ'ব। নহ'ব, নহ'ব। Bihari go back. Go back, go back. ASHA হেংদাং লোৱা নাই। ASHA হেংদাং লোৱা নাই। ASHA হেংদাং লোৱা নাই। বিহাৰী হুঁচিয়াৰ। হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ। বিহাৰী হুঁচিয়াৰ। হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ। অসমীয়া যুৱ মঞ্চ জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। অসমীয়া যুৱ মঞ্চ জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। জয় আই অসম। জয় আই অসম। জয় আই অসম। জয় আই অসম। Videos tum thekpon longlo je Assamese akhei atum pusitame aning kipung pen alangtum Bihari go back pu ningjepon. Aning kipung, aning kekang alanglitum ta. Komatsi kaningje ma pulote Bihari atum mate angtang pen kevang akeche kebe atum tarik throksi arni ningjeponlo je Okhomia go back mate Assam go back pusi kaningjepon. Halabangso kaningje ajoine si alanglitum aning kipungsi lapuson kachepaklangpon. Sitame itum hala a video mate recording atum thekpon longle, Assam go back mate Assami go back pu kipupon ma itum arjupon longle. Pipasi arjupon longle ma pulote halabangso alam kaningje ahut alanglitum record dun tong thekthedetlo. Alanglitum ka-record dun an labangke ningje tang-et aporsi itum thekpon longlo. Sitame alangtum ningjevek tahai po, ningjeje pulote alangli sitame angho pen pangbar haihe mati di. Ningjeje pulote kalima kalang di. Alanglitum ta kaningje ajoine si halabangso amonit pusitame ho angho pen hong kapang, hong an kapachonlo. Kopipasi kaningje ma pulote lalo, Assam arongsopi along mate Assam arlo angtang pen kevang akeche kebe atum ladak ganja mate bhang lahai nangkejor abepar nangkeklem ahut hala nepdun cheklo. Nepdun chek pen alangli ningjeponlo je, মেছলৈ মই এতিয়া আছো বিষ্ণুপুৰৰ এই ব্ৰিজৰ ওচৰত, এই পুলিচ পইণ্টৰ এই ট্ৰেফিক ছিগনেলৰ ওচৰত এইখন দোকানত, এইখন দোকান চাওক, ইয়াতে অবৈধভাৱে বহুত দিনৰ পৰা ভাং বিক্ৰী কৰি আছে। আপোনালোকে জানে? আপোনালোকে জানে নে নাজানে? নক'ব মিছা কথা। চবে জানে ইয়াতে ভাং বিক্ৰী কৰে। ভাইটি, জানা নে নাজানা কোৱা? কোৱা, না সঁচা কথা কোৱা। না, না, ভাং বিক্ৰী কৰে নে নকৰে? ভাং বিক্ৰী কৰে ইয়াতে? ভাং বিক্ৰী কৰে, তুমি মানিছা? ভাং বিক্ৰী কৰে। বাইদেউ, আপুনি কাৰ পৰা ভাং আনে? আপুনি কাৰ পৰা ভাং? মাছখোৱা বড়ো বাইদেউৰ পৰাই আনো। আপুনি মাছখোৱা বড়ো বাইদেউৰ পৰা ভাং আনি কিনে বিক্ৰী কৰে? অ, 500 টকা বা 600 টকাৰ এনেকে আনো। আপুনি 500 টকা বা 600 টকাৰ ভাং আনে? ভাং আনি বিক্ৰী কৰি কাক দিয়ে? এওঁক দিয়ে? এখেতে বেচে, এতিয়া মানে এখেতে বেচে? অ। এখেত অসমীয়া নে বিহাৰী? এতিয়া তাক অসমীয়া বুলি ক'ব লাগিব, বিহাৰীটো দেখাই নাপাওঁ। নহয়, নহয়, এখেত অসমীয়া নে বিহাৰী মই সুধিছো। বিহাৰী, অসমীয়া নাজানে। এখেতে অসমীয়া ক'ব নাজানে, এখেত অসমীয়া নে বিহাৰী? বিহাৰী। বিহাৰী। এই ৰাইজসকল চাওক, গোটেই অসমত অসাধু আৰু যিবিলাক দুই নম্বৰী ব্যৱসায় কৰি আছে, গোটেই বিহাৰীয়ে কৰি আছে। বিহাৰীক আমি যিখিনি মানুহে বেয়া কয়, গোটেই গাত পাতি নল'ব, আমি খেদিব লাগিব, আমি খেদিব লাগিব। শুনিছে? এয়া চাওক, গোটেই প্ৰমাণ তেওঁলোকে নিজে মুখেদি মানিছে, ক'ৰ পৰা ভাং আনি তেওঁলোকে বিক্ৰী কৰে। Lahai aganja mate abhang kejor lake Bihari akhei atum si nangkejor, angtang pen kevang atum si nangkejor pusi alangli puponlo, hanglo pare ase kethe pen alangli ningjeponlo. Laso kaningje ajoine hadak Bihari atum dopik, halabangso area along Bihari atum do-o ajoine si alanglitum phone chekol chekollo, chehanglo, lasi hadak chechokdutlo. Assamese akhei atum pusitame inut banghini atum areng so dunlo pusi itum thekdun longlo. Lalo lake itum chinidak alamlo lake. Kedamtang apor ahut Kheroni along itum kachesong ahut pusitame ningjevek mati di alanglitum. Karbi go back, Karbi Chinese ahut potha pu alangtum ningjevek di. Amutpi alam kaningje lake Karbi go back pule kipulo lake Assam go back mate Assam go back pusi alangtum ningjepon. Sitame kapathe abangke itum Karbi akhei aphan. Dak itum thekdak alam lapen chinidak alam. Nanglitum pusitame thekpon longlo mati di, laso kaningje ke. Lasi angtang pen kevang sai nangchongdat chot atum jongsi la-an apower kethe, alanglitum behar bepar nangkeklemji mate nangkeklemvetji aphan kali, desi ladak longle phelang nangkethiji aphan pusitame alanglitum bor-ipik lapen non sitame nangthibomlo. Laso longle phelang chepajokji chepajokji ta ilitum arideng si do. Non apor thekpon longlo. Inut aphan dade, inut aphan dade, alangtum nang target anut anut aphan. Anpar abangke haladak tame la Bihari atum sitame videos chobonailo. Ek Bihari, so bemari, sorkar hamari, jitega hamari pu alanglitum ningjepon. Labangso alanglitum kaningjepon pen hadak itum chini-et melo. Athe alanglitum ke aning isivet. Nanglitum pusitame chiniponpo. Lalo lasi lapuson alam kaningje ke ningduklo neli pusitame. Athe lahai atum ke nanglitum pusitame chinilo. Asap alam si kapathe atum pina. Ako abangke aning isivet kedo atum pina. Itum alongri along nangkapavirdetji ke malom setame latum ke. Alanglitum puponlo Hindu khatare mein hai, Hindu khatare mein hai pu kalilo latum ke. Kepini nai ke itum Arleng atum mate Karbi atum ta non khatre alongsi dolo. Don marli atum. Unta. Bang ke amethang aphan ke chepajok vanlo. Non kesung kepho ke ilitum lo. Ase Assamese akhei atum pusitame alanglitum kachesong dut de sangse prungdut asonsi mate Assam alongri along kru-ang asonsi itum thekpon longlo, prungdutlo itum thekpon longlo. Alanglitum nang te nang, ne te ne puson thekpon longlo. Lasi lahai abepari atum mate lahai angtang pen kevang akeche kebe aso atum kachere dun nangji kenangsot keduk kethak puno ilitum chere dun nangpikji. Nanglitum pusitame nahok le dodam pusitame kedo cherepik do. Lahai ahi ilangno atum ke ilitum alongri alongle kosonsi nangcherai longlapji ma, kosonsi kepon longlapji ma, ason nang target do alanglitum. Lasi labangso ghotona itum thekpon longlo mati di, kedamtang tarik 7 amohet ta neli puponlo, tarik 7 arni lo labangso ghotona kedo ke. Sitame neli bang kaita video nangvan pilong der pikpik nanglitum aphan, ade apor ateng le kaita chelongle, kaita laso kachongdat, kachongdat, kachongdat sai keklem nang ma hedi. Ingtingdanglo company, the-angtanglo company, ajo ane cho hedi ihop hopan chon neli pusitame. Lasi nanglitum aphan asap wes tame neli apor an chipi pen itum chethan pon longlo. Lasi arni kaprek video le itum chethan pon thu nang, labangso videos ke la-an le ington ik nang, dome thak nang, kardom.